Hi. Video bo actually banebar icche no elo, but hissu guribar nei, bana lager. Beparan olode ajkal ama Changma miligun, bekkun noi, bes hoyekko. Mane nijore nije, hi hom, nijor protibha degebatte jene bej hoyekkani limit cross goron ba gotton. To jai hok, mor hoda jette social media sin hono amonor babor sompotti noi, jar icche te jene mone hoi sengeri guribak. But tar moddheyo hiju jinis age, je jinissani judi ama Changmagun, ama Changmar man ijjot hebatte lagonde oi, sababik ekjon Changma oine siyot hijani hoi, hissu no pailleyo, at least nijor opinion, nijor motamot ba nijor di ekkan hoda se manucchutte hamakkai ei gojana goroj age ba hona goroj age. That's why mui icche toma mujunge arekbar icchung. Beparan olode Nisha Ragya na Rangya gurinei ekko mile age. Ajkal social media-t ekdom mane bhorpur bhabe entertain gorer manuchunore. No problem, muiyo gorong. But ta entertain-ani sini ekka mane mui mone gori me sini ekkana limit-or ekkana up level-ot. Je jinissani specially sochorachor Bollywood-ot, Hollywood-ot dega jai sedokke type-or. Mane, hi hom, bikini dress, ekdom short. Sinta ecche, sinotte mor sedok hissu hobar icche noi gore. Mane te bikini dress pinibok ar jai pinok, but ekkan limit thana goroj age je. Jai hok, mui senotte je hissu no hom, but specially jokkene nijor jat oine, nijo manuje judi nijo dhormo ugure judi agat goron, piti tar ekko video ecche mui lokko gollonge. Siyot te hi gorer tumi ringi so akke. To ei video bot tumi tare lokko guri paror, hi gorer? Bhogoban Buddhore pijedi ragene, mane Bhogoban murtibo tumi degor, Buddhor sobibo tumi degor, ekkore dol jagat, ekdom poriskar gurinei, pibir pibir boyer bar dol jaga. Ta hacche ekkan tumi ringi so te hi gorer? Sut ekdom bikini dress loine, ekdom short dress loine, mane dabana dege dege, toledi bojjoda pinine. Jehetu ami Buddho dhormabolombi, jekke ami hiyongot jei ba mondirot jei ba Buddho murti sut jekkene ami jekke mujungot jei, sekke definitely ami pottom amar hi guri, ami Buddhore sroddha janene ami obossoi ami joda hulini sinot jei. First of all, te joda no huli bojjoda pinni. Thik age? Buddho mujunge. Not only that, tumi tare ringi so, Buddho bore te totally mane ignore, ignore, mane Buddho bore te care oi no gorer. Buddho bore pit dini mane te phun page der sut. Mane ta ijebe te Buddho bore phuno baj habatte, ta phuno baj. Bikini dress dabana dege dege sut te post marette edikke, edikke homor pagatte. Hi uddeccho hi? Hi message dibar sor bon tui? Hi message dibar sor? Mane tui hi message dibar sotte, that means, ama Buddho dhormogan, ama Buddho bu, mui care oi no gorong igune, dhormo tormo mui no manong. Tui Chakma, Buddho dhormabolombi manuj, tui nijo jadoni, nijo dhormoganore kunno guribatte lakkuj. Sin to thik noi bon, thik noi. Dhormo ijebe jehetu ami Buddho dhormo abolombi manuj, ikku ettomo mohapurush, ettomo ikku gyani guni manuj, Bhogoban sibe. Ami jare sroddha guri, jibe amare bojong podottun mukto onar pot degeye, se manuchchore ecche je tui insult goror Bhogoban Buddhore. Te ami Buddho dhormabolombi oine, specially mui juru guri thei pattung na. Tore hongor bon, tui se activity gani no goris. Ekdom request gurinei hongotte, tui naji paroj naj, tui aji paroj aj, tui bere paroj bera. No problem. Sin tor authority age. But emon ham no goris, je hamani loi nijor jatto tole lamibo, nijor dhormoganore manye onno sense sebak. Je manuccho, je Bhogobanno amatte nijor jibon pojjonto tek gocche. Amar sugotte, dugottun mukti dibatte, jogodor kollanotte, jogodor gottal jidukkun puran bola agon, bekkunotte, bekkunor dugor muktitte nijor jibon pojjonto utsorgo gocche. Sibere tui sengerini insult gorotte. Mane tui pun page degotte sut. Mane tui care-oi no gorotte Bhogoban Buddhore, he? Edduro jiucchudi tui. Sabdan o. Bor bhei ijebe tore request gurinei hongotte. Bon, je content-ani tui banor, tui bana. Ei dhoronor content tui honodin upload no gori. Dhormo, te hono ekkan dhormo ekkan hiyongor mujunge jene, bihara mujunge jene, specially ama Buddho murti mujunge jene, Buddho sobibo mujunge jene, tor je se bikini dress loine, oddek langta dokke dress loi jene, tui pun page duloi di. Hi barta dibar sor tui? Hi barta dibar sor? Hi message dibar sotte tui? Sudure ja, ejo somoy age. Jemon tui goba gobi goroj, manuchunore jengeri goboj, tor gomotte hole tui tarare goboj. Jemon ukkuno mui hongor hoito more gobibi tui. Amiyo sei, tui uje ja. Mui nije support gorim tore, tui uje ja. Mui bekkunore hong. Sin gom, tui uje ja. Tui naji janoj, naj dega. Najibar ekkan place age do noi, ekkan jaga age do. Tui Buddho murti mujunge, tor murti mujunge jene Buddhore pit dini, tor honnala hora dabana dege dege jodale udini Buddhor mujungettun dabana, joda somare joda pinni batte sut jene tor najibar hono odhikar nei do. Odhikar nei, ekjon Buddho dhormabolombi ole tor hono odhikar nei siyen. Tui Buddho dhormoganore opoman gorotte tui. Ama Chakma jattore opoman gorotte tui. Somoy age, emon bipodot poribi, pap do tor oboy oi, ar emon bipodot poribi, tui dare pajalle manuj togole pede noi di. Changma jador ikko manuje pede noi di tui. Somoy age bon. Sudra, nijere nije sudra, hubuni gom, hubuni bojong, porasona hamakkai gocchoj, bujuj. Hare hidik guri respect gora lage. Settomai ekko Bhogoban, Bhogobanore tui ettoman gurinei tui je se ta mujunge jeinei se jinissani goror loi di. Sin not only Bhogobanore opoman gora na, sin pura Buddho dhormabolombi pittimit jidukkun agon, bekkunore opoman gorotte tui. Ama Changma jattore opoman gorotte tui. Ama Changma jattor bodnam otte sin noi, tor ma baboro bodnam or. Manye hobakke ibe hidikke ji jonmo di. Igunor edar hi nanu mora, nanu aju agon na nei? Nana jone nanakkan hobak. Ar manujor obisap hamakkai lagibo. Karon sidikke dhoronor activity goille manye tore obisap sara hono jone ashirbad didak noi. Senotte jehetu porasona goror, hoitoba gocchoj, bujuj, hubun gom, hubun bojong. To gom pode solibar sa bon. Gom pode solini tui content banor, content bana, sagor content age. Tui naji janoj, naj. Najibatte sagor other place age. Se place-ot jeinei nachcho ja. Yes, hono osubide nei. Nachchoi, acting gor, tui reels bana, bek guri paribi. Sinitte suitable jaga age. Sini guribatte hiyong mondir noi. To mui onek video tor dekkong, agedi dekkong, tui gobagobi video dekkong, tui onek janore emon bisri bisri bhasha loiyo goppoj. Mui sin hobor no pang hitte goppoj. Nana jone aro balok jone hoyon, to biruddhe hoda hoyon, mui dekkong, but mui sekke je hissu no hong. Karon olode sin personal matter. Tui hi guribi, hi no guribi, sin to bepar. But tai bole iyen noi, tui icche moto jin mone oi sin guribi. He? Jini mane manujor khoti gorer, manujor jadotte khoti gorer, manujor dhormor proti agat haner, se jinissani tui judi gorocchi oi, sale bana Bimole noi, tor ei beibo noi, idikke sagor manuj barobak tor biruddhe. Ar tui emon bipodot poribi, jibone ligili patte noi. Oi manye honne bu nitto fajlami gore, bag ecchi, bag ecchi, bag ecchi, selegoi nei, selegoi nei. Emon somoy dukko bag ebo, se bagkottun emon guri dora hebe, satte patte noi. Ar dare pajalle harore pede noi. Somoy age, nijore nije sudura. Ar ami sebong, tui jehetu ama jat bon, mo bon mone gurim mui, jehetu Changma, tui gom pode ja, gome dale ham gurinei, gome dale tor reels bana ar jai bana, tui develop gor, tui unnoto gor, success o. Mui sinot se dik digedi mui Bhogobanottun bor magi dim. But emon ham gurinei success no oj, jinnoi tor reputation harap obo, not only tor, ama puro Changma jatto, ama puro Changma somajjor bodnam obo. Amar Buddho dhormabolombi jidukkun agon, Buddho dhormor agat obo. se activity ani no goribbon. Bagi tui judi goba gobi guribar sacche, gobi paracche, osubide nei, siyen do, siyen to bepar. Tui judi more ecche video bo de, ta judi hoi, tor judi gom no lage de, tui more gobibar sacche, tui gobi paracche, siyen to matter. I don't care. But mui je hodagan hoyong, siyen tui ekbar gome dale babi se, judi tor madabot judi ekka ekka judi giluk thai di oi, tale hamakkai tui jinissan ekka gome dale tolbej guri. Mui hodagan tore thik hoda hoyong nahi bul hoda hoyong? Ajole tui je haman goror ba gocchoj, siyen thik gocchoj nahi bul gocchoj? Senotte somoy age bon, ejo somoy age, sagor tor followers agon, siguno sidu emon jinis upostapon no goris jate tarai tore bid degon. Thik age? Emon noi je bili hoyekkani liability age, hoyekkani, amar hoyekkani daitto thai. Ecche more je manye sadon, mui emon, emon content mui dali no parim, jate mor porane hotte sinno mui ulongo gurinei naji no parim. Mor porane hotte sinno mui donga padare jare pai huguro so, suguro so, sendikke gobi no parim. Mor porane hotte sinno mui donga Buddhore pun dege dege mui naji no parim. More sadonne sinno orte eyan noi je mor follower je orte sin iyan noi je mor jin mone oi sin gurim. Obossoi mui judi harap kam goronge more followers e honodone more hoj pedak noi. Thik sidikke tor jidukkun followers agon sigun bekkun are be sengeri nei tui. Mui to gomotte hongotte. Thik age? To gomotte hongotte. Tui sudure ja, nijore nije poriborton gor, se je bad activity gani tui goror, sinittun biroto thak. Bad bagi tui je hamani goror, se bade tui naj gan gor, dole gor, osubide nei, sagor tor gom gom followers ebak. Manujor mujung emon activity gor, emon video tui upload gor, so that manujor ekkan gom message jai para. To video gunottun manuchchune hissu ekkan sigi paron para. Emon sikka tui manujore dibar no sej, je sikkagan manujore toledi lamebo, uguredi no tulibo, toledi lamebo de. Je sikkagan noi manujor dhormo hani obo, jador man somman hani obo. Sidikke dhoronor sikka ba sidikke type-or video tui upload no goris.